Kardon Mili Samson Terong la penengwe talk show on 6 to the Constitution of India and Autonomous State. Penengwe ke episode 310 lo ke chok kasi penengwe le thos tame nilitum along panelist do ke papon bahini kasi nilitum kangi bangke ake hai sir jai kathar retired IAS officer alang li pandame studio long ke bang pura kiro paper piglo Kardon. ala bang adun dur tulang adar kangi bangke la hello penengwe panelist puthot alang li men pachini sedet po alang li Sangpi Rita Kramsapi alang li non mat APHLC long women wing long secretary in charge alang li dengko Choro ni nali da studio long ke bang pon pot ngai ninga klong pen nali tum bahini pantame dengpon lo kasi apor dolo pot penengwe dam thopinang jasimet penengwe niltum gache than kacimum kan tum bang galan lo ilitum owe kimia tum da kemang hudu ko tahai la pen ong dung atum kemang hudu je ilitum anim jongsi kachilar lo polotang te schedule tribe mate bharat chari aron alo halada 1950 hala bangso schedule tribe la pen schedule caste pula bangso ajak kong kang vaipon constitution no ke jokpon lapen ke tharle pon la sonia ja kong do la si pinangang tum pulo muslim le dun juilo pulo tangte ba christian le mande do pulo tangte schedule tribe bangke abide ji kusi pinangang tum kaninje la si labangso nali christian religion mate anem kirim pen labangso asketas mate labangso schedule tribe iltum hanja kong nangki pipon ajakong bang itum do langma ave langma Kopan se jakong the kopan se jakong bi laso ko taksi ding ni tu cethabonji lase aprangsi anili dam to pepo lasi 341 nalitum net long balang tame lapen Indian Constitution long nalitum porhira lang tame article 341 pharo ke thomra plikebra isi labangso bharat chari aronalo Indian Constitution long nalitum pudamlo pote thelongji halaga ke schedule caste labangso plido iltum chini la se halabangso kas kang waiji ajakong la dake la 341 pharo ke thomra likebra isi bharochari aron alo pensi ingpai ponpo pangdak ponpo la pen non bange 342 pharo ke thomra likebra hini ke copy lo polotangte la ke schedule tribe pharo kresir kebra phokep anikansi labangso aron ke tinchong la sila dagbang ke schedule tribe kang vai pon la pen angtan ke pon ke tharli pon la sisa non hejong pinangal ilitum phan mislead lo ke japon ilitum akhe to phan la pen ke pamang huason lo la si christian anem kirimatum ke schedule tribe status bang ke avideji ba pavidedanji kusi ki handa dispura lo la sila so puthak nang li klar dak pen iletum kar biarat la pen inglong khai tam han nang li thanika Lo alam aron alam la pen dharmo alam neli thek pik pu chi pupe chini ne muthe dharmo alam la pen aron alam ke pirthe munia datung ke do anta lalong kopine pen apot cerodun clock titi dharma ninge dog de bang seta kachini apa sih ning dog de bang kachini ne det apa sih ning dog de ron bang ge lage chini ta me chini ne ta me la bang enang phanang pe rok log ge lage la aron along e pula ko hello nang aron chini ne puke court along Ningje long lit ne chini ne da ro pasin ne la kai no claim that lo puke la nang ka chini ne pasin nang pan nang pe jog ji pukali kali ba thek kai lo tek kai lo ne chini ne da pu apot pukali la ka chini nang ji la si aron ke che poklok ang non ilitum arni si het chu ke dam tang a therepo in koira throk arni chu roya deubar arni le ha khanapara tribe atum an meeting tepo dolo karbiang long pen da penang andun lo ko sipu je haradak
newspaper long ketok, khobor kagos long ketok ating ke 342 article 342 namanya tribal atum aporta 341 along schedule kas atum akur kang day atum along pensi pachi milai dun det pachi homan dun det pachi bar dun det nang yi pusi haladak kasi perai pusi pu lage Assam Tribune long getok la son si getok jong si pachi perai isivet pinchong det nang yi kang tui kang day ta ison vet pinchong det nai pulote la ilitum schedule tribe atum ange Christian da me Christian ka lidet da me la alang litum hange phokloi po lage akahi no lo je plan ko lage athema schedule cast je plan no lo te six schedule arlo ta do thu long le det khang yang po mate six schedule ta pon thu det po pavidet po itum autonomous avidet po autonomy avidet po lage athema schedule cast atum ke autonomy kai ta hang he la tum ke athema ke hang he det atheke la tum ke akhei pu avidet la salam la si Supreme Court along ta perai lo ye tribal atum ke Christian le mandun det seta ba Muslim le mandun tu det seta Buddhist bang ne li puthek o e la salam bang athema Buddhist long ta ko Hindu pen singlit koi ko ta puthu det na porma sila bang pudun thek det la sta norma chini lor ke Muslim pen Christian la Christian man tu det seta alang litum akhaya bangke do bombo schedule track puge la ke pu un bom yela la ke usiada ke tok du Supreme Court si order pilo la ke ki pidang ko athe ke hedi non li ni ye tu le te ding wa to bon anta ji non la pan si ning ye chot na lang ma pima athema la ke ding len alam athema schedule ison alam ne li ning ye det po schedule tribe abang ke la ke komasi schedule tribe kali pu ke lang dam abang ke munit atum akhei a ok a vi apu taksi la ke kang kaperai ji a ok a vi mane ingraji pen pulete DNA pulo DNA apu thak la ke karbi lo pulete la ke tribe lo la ke tribe karbi pulo dante bam naga pulete la ke tribe lo brahmin pon the tribe la ta hala anthropology kitab la ta ke brahmin puta tribe la ta a okavi project la tu brahmin a okavi aka prek naga okavi aka prek karbi a okavi aka prek jerso prek tu chot la nanta naga pen karbi bang prek o elo la tu bang mongolian akai tu pinak le lo ke ja lama si la tu bang prek o elo la po si tribe ka si plan ke a okavi apu taksi la ke la sidur kas po bang ke la ke a okavi apu tak le ke lang gali la ke krishno ke pu ke agun apu tak agun mane a quality a ot adur apu taksi ke lang si kas ga pinchong a ot adur ili to mata bang phan ki putot ke lang en heno ke no da ke la po si ning ye det nang kok po de ta mo chin ki joy ho le te la ke che than nang ye te che than the te heno la ta la a kur kang day pu si dur kas po to mang ke hal a ot adur te di po aning tu dun o edet pu hala bamun dungi pu teng ke la si la tum han ke Brahma aking pak pensi amhang ke tek pu siada ke pu lagi monusmriti long si dulu teta schedule tribe atau mangke jong si nangli Hindu adhormo kroidunde de lote lagi nangli phan nang vitpon lam ke un ele nangli phan nang peruk klok un ele Hindu adhormo kroidunde de lote jadi kroidunde lote la bang nang phan nang per pan ropon klok pola bang cek kroidun nang kok po ahok lo ni Brahma
keng pak pan si ne na mahang tang ke tek lo pu chi kroi dun ang kok po ate ma le ke krishna si pu lo ke la pu ya alam bang ke an ke hindu je plan yu pu lo te krishna alam ke kroi vek nang po krishna alam kroi krishna ni hindu pu ke la ke kalilo la ke krishna alam ke kroi nang po la si akita phala bhagavad gita ang deng pi pli la pen ang deng su kri ke thom along hala daki pu do la ke la ing deng pli kaselam ke nesi kaselam lo la pen nesi ka pe dolo pir ke avelo wala da ke avelo pa alam the bang ni ye de se ta ka pele dang de la pulo pir ke asrenia na a class anak ke do a ke do pu pe hada la si hala bhagavad gita la ke kroidun lo pulo tante nangli nilim amase ta kroidun lo pulo tante nili karbi bom lang po ke sipun ele nili a class anak lo ke ni kang tui kang dei ko pima alang lo ke ni panang ke hisab ji la si non hala arni si ke sipu angding pi constitution angding pi Haroke thomra plikebra hini abangta lage sidul trap alang ta sidul kas along sidul kas ating pinjong de nai pulotang te lage ilitum karbiatum phan amta lapen sidul trap tum phan amta apur kang de pinjong lap po labange Biar volunteer na dagwahati alang litum asam along alatum labang suat meeting along ko pia phisi lada ilitum karbi ang long tanda lada ke present do nang ponte neli ka sini ke ilitum lam che than o edet ke di karbiatum ang bong ba im long arat tum bong apramata ilitum che than bom lo lam che than lo poleti tu lam kar sikalam che than lo poleti ilitum ke amek ime maji ko he wong wang yi ti ke di ko he vet dat ti athema itum akar sik alam matha o edet apa jo amathala ilitum a brain hedi cerebellum bulo ne pipilo ne a honjeng jerso do o puji pulason honjeng ason puji pula e brain alo ito ko tar lo alo hala kaita व्यवहार हेदे असमीज पेन पुदाम लोते व्यवहार हेदे माने एन एदे अपजो मत बताई सी एन पुर लोते लाके लाक दाप्रांग दिति तो अबे वेदे लो मति ला मसी तुम कोहे वोंग दिति ला कोहे थुरंग दिति ला पेन के इंटरेस्टिंग अवेदे दिति तुम इंटरेस्ट एन एदे दिति ला kacini yang ingtung dede ne cini ingtung dede lo aja kong da wedet la son pen apotsi neligama tha tengke e alang litum karbia tum kidun kacini pen lege dun galilo alang litum pan kapamanghu arkom lo papanghu pondet arkom lo nadak mai dum lang na ko komara tum si mislead lo mare komara khen si pamanghu lo jasemen la mang tum chini na ko ira tum ta kapamanghu ke la Hindu tong bong polote la akur kang tui pu je pu tu medi la dak ilitum hala neli ilitum than varet aparta non than varet aparte non mat mobile phone chen repra hala te sria jadi wa cinema le lang YouTube along ke to kape YouTube along long yi te sri ajadi hala la non la pen isia bangke sudra tu khalsa pu cinema la son ni lang na sudra tu khalsa bang la ke Punjabi Sikh put poho kachi phung atum si la ke claim la pen la tisri ajadi bang ke la ke UPS or si ke claim la ke Uttar Pradesh or si ke claim la ke no mat lang hur no la ke ili neli thanwar ra parte hala ka do lang thulong bang si melo la bang ke ang chini pola bang ke kiro pilosar la sila dak ilitum kachiri nang jibang galang lo itum chini government asai long non na hok sita ilitum kidun pen itum ka phire me miason to kok jila pen monon pi ilitum aphana ji pitanga ja kong anda ilitum chipang weji la silitum han non ilitum constitution lang nam no pulotang te bharat chari aron alu christian atom phan schedule tribe status pen pavide nang ji ke itum han wardik kipitang lo
nang name le jong se chela thu plus ita hala nang status ilitum ke do bomb labang so schedule track ke lake thi the ke lake do bomb lake lasi non ma ke ilitum chini do tarlis long ka thap aja komanda do mana pialu non kachini nang ya bang ka jong se schedule kas le jong se ilitum endun rong dengdun rong polotang te ilitum asik schedule ke lake ke virgia na sidam rong po virgia po lapen ilitum phan nang pitang aja kong long political rights an ma ke tum affidavit automatic itu lah di kopi pot lo itu schedule cast ke mancot anak le kopi pot si schedule ka vedet po di mana memi hedi saya schedule bangke kalau so akai pe governance po pan ako vida tum do akaprek la tum pe governance cuma ngatum tap akai lo pot ape governance la tum a ot heno duk det la po phat po kali ba ot mesen po pot kali teta la tum akai do po pot la si pedunang ay non jong si itu schedule kas man nun thurong la de akai vedet po matidi agun ot adur silang chot po matidi an ke ilitum la kes itum akai kapang jok pijak kam da vedet po kende avedet akai si avet pudang det le ko pisi kapang jok lang ma pang jok nang nilu pulutang de schedule sik schedule ka akam sa vedet po itum pa pejo otonomi ke long ya pan si akam sa vedet po na sinon India adang isita schedule kas atum si ametang adet ka si hak po ning hok tabi det pulute kai alam ga matidi la si schedule kas atum ke akai avedet lo la tum ke a class si do chon ang ding si do chon no po po jo ang ding si do chon a class si do chon pulote la tum han akai ka chi raya kam da avedet lo la pen aronta si schedule aronta ke long ye akam ta baka chu hang dun ya kam da avedet lo la si alang lidum chu hang dun de nang itum chini ke di command ya tum si schedule kas tum si schedule ke hang ba julong lo ma along li la ke athema la tum ke amethang akai ka chi pang jok je phan ke akam avedet lo ke avi dang det akai avi dang det lo ke lai le non itum ta la lo ke joma la si article 242 pe jong si 41 ta pachimilai det nahi pamati pachin bar det nahi pamati kasi ping bar tu pulo dang te la ke ilitum ta ekai ka avedet po la pen itum adet ta avedet po la pen amuluk ta la karbi amuluk la an yo puya kam avedet la sinon ta budam nodak he ho isia akai tum do akur kang dei tu medi la tum adona rap ogani hu puta chetan o e la tum la tum hedi ni tum akai lo halata po ke kasi pudam la tum ave ateman ni la tum long kam da claim dun o lo ke plain district ke do ke ni association da president man no lo mati la si la solam ke la pulo la si schedule kas apen aku putulo si Christian le man seta Muslim le man seta schedule track po ato bangke la tribe bang do ver po no na itu bisar lam hala Christian atum ki pupu a Bible hala dakta ke tok du la ka mat andeng pi in koira pho ho moti andeng pi in koira pho lo ke tok du mo pir the ki jut anta la tum a tribe ke do bompo wala ke tok du na po ya tetap Bhagavad Gita lo ngai pulo a tribe ke a value usi pudet la to sara kiro pilo larda pen ilitum achakong government tum nang ki sik pitikang labang so sik schedule labang ke tum chot thimat silo lapen pharoga thomra pikep rahimi ateng pen ilitum bangke labang so jakong bangke chepang bodun de napo lapen pharoga thomra pikep raisi bangke lake schedule ka satum pa akhe ka vi patum hansi hala bang so jakong ke kipi lasi hala le chojeng non rolo pulo teng ke ilitum akhe ke mo pejo pen ke abidyat po lapen ilitum pan protection nang kira pi government men itu mana kira pi ason anda abidyat po lasi don malia tum ilitum pan nang ke japon ke be ke che tum men ilitum aket ke chere bang ke nang sot ilitum chini ni pulo tang te lahai long bang ke tum dun de si me ko si ilitum hin pen tame chuning ripo
asinon dam to pilo nang sar nang liklar dak na kipachini poda kiro pipar pilo asinon karbiang lo konteks le tum chethan bontu sina puthot ili tum non nili ketchardom ateng polodang de ili tum chini kado kabeta constitution lang vera tum in chap ver lo por hi vera tum ge thekji la pen chini ji ate ili tum indian a constitution hello kiding nailu ketcheng si kado kabe angdeng pi pharo ke thomra troxir ke pra phok 395 articles dolo la penapi akenang sot doko kamasi jokpon bom madnon ke pharo lira troxik ke pan le rok 470 articles non present non to bom lo lasi 470 ang bom penta kopuan si India government tum kapa implement lo mate ke pachun lo de a constitution ke tok nai lo kiding nai lo language constitution in the world posipulo kiding nai lo tang da constitution ke tok dulo tang de ke pachun implementation of part of kwan government of India government of Assam tum ke claim lo last noi tum chithanam na ko last lada non ke chengsi ke chithanam nai mangalan lo ile tum article 19 में ले तुम लाखों ना heart and soul of the constitution posi pulo lake tum akar jong pule pudam desta hinoni posi Ambedkar ke ketok lasi lada karjang lo na cheplang ma galason lo ili tum komane abang pujong si komane IEM phandame ACM phandame IMP phandame MLA phandame kupinya alam khinde dun jat pulo tangte ke panne ni number 1 lage BJP atom declare ke ther ke hap dang lason ningje duri dang de no tum Arjuna labangso article 19 1A long ke tok lason hello freedom of speech pulo ke di lam lape ning ke hang alam freedom of speech and expression pulo lam kaning je lapen inning arlo upiwa kama thalam ilitum chethan lo tang de noi tum ar charjudam sina labangso article 19 along ketok jir ason an ko pansi tum pichun lo non pini a context ka cheplang ma ke komane phan ke panet komane phan la soning je te ke ther la son lo nilitum awareness ki pi ahut de bikrom hanse ke hai bot halang so elia president man tame samon pale rok lo elai kaninje pot lapen ki dam tan tum phate ke jalo hamren lo de tum slogan ke hang kado kawe ke talam bongo sena go back puni tum pulo bongo sena go back poposi nilitum phan IPC section 153 nang pa bonlo lapen 353 dari tuman pa bonlo nang ladak freedom of speech and expression bu kon naksik ladak ka pa implement la government tang ke nani lisa panar jupon po pini nang li jong silam ningje ji pulo tang de India Prime Minister Narendra Modi phandang li lam ningje tami masar pu chorjudam nangji mana lake arni sihata ki pualam lo se la solam si magistrate pen police tu mata che dan lo ha rally ke dohut la pen ke police station Kheroni police station lo ta la solam si che dan lo ka che dan mane ka discuss le police tumda police magistrate tumda ke thek kadu vele ke thek at la pugali te apo jo ba ili tumda kadu vele ke thek at kali lasi chethan nang ko pun hala dake pulo nang citizens of India amunit lo pulo tang te nang mesen pen che chok che theng ke pin pen kaning je kang tung alam an nang ko pima a hok pu kamatha la solam nang ningje tammi pu ke pu adake ningje tammi pu det lo te hada constitution ke thenai aron along si putang lo ande non neli
Prime Minister pan ku karju dam nang ya kam avilu. Kam avilu mati lagi. Magistrate pan ba police pan karju dam nang ya kam avilu. Kam avilu. La police karju dam thu et nang ilang pulite. Constitution ka selam dah list ya Akam betul. da bedet po ako nang thak dun da un ede ji. Ini dia ji. Ang ki ong karju dam puli ko un pola le. Lage un elo la sila dan arjudam pet un la penke nange thak na nang thak dun pet un aposi kitab along si constitution long si tok det la tok det lo pot itum arjudam akam vel lagi sila si ne itum pulo lante non itum rally dolo lam ninjelo lalong nangka kham khedo na bangke police pen magistrate tu ninjeri udi rally damri nap athe alam binong bangke nang tung constitution ateng claim ri pulai na pulung juga itum bhan pulo hala police atum bhan bang nang toidun po ahoke alam sita nang pape claim po police tung minister dum nang tethan le ni tung ta sa jog yesi son ning ye nang lo pul claim nang lo pul pulai la te asala ruling party tum si ili tum phan ningje nang ne claim nang ne pape claim long nang ne pa ningje long nang ne pul itu apa nang pul athem ange ki putuge ne tu ningje ji claim ji ne tum ke atheke constitution long si dulu ku itum pulo amat la itum ki pudun thu pot ke halatum itum phan nanga pe bon ke 188 CRPC body IPC 188 prevention of government servant from performing his official duty po body ke alang ni official duty petang lo seta official duty ka petang ke nang muni datum constitution ateng ke claim ke nang badha du nai puli kali anta seta itu man nang badha du dia titi an ke itu man si itum si alang litum man ka badha du alam bang ye non ke itum nang ka badha du ma halatum si nang badha du lo nili ka chinya teng ke lake police magistrate tum si ilitum han nang ka badha du thulu lagi itu ke free pulo ningye kame pulo peacefully pulo je chok je theng the dak thang akahe nota ve ron mai lege do hut kali apot itu free ningye kame pulo ningye lo itu mangke lata ningye jong kali lata itu khai ke rai bhans ka ningye tulang anta india bhan ke rai bhan Garbia bhan ke rai bhan si itu ka ningye tu antela ka ningye long nanga badha dun bangke lake labang si constitution ka pipuk thulu labang ke la si ladak pen ke thedam lo nilikang chapdam ke lahen lo ke tok dublo seta implementation bang ke non pu anta de pichunche india government tum polotang de india government tum si adai dulu lagi kala labang so constitution iltum landam na ke thekere chingrum etsi halabang so hut tok derlu labang so constitution ke lake ke thek ke ria tum ha da ka ching vai constituent assembly pulo halabang so ke thek ke ria tum atok anno india angkang an chi pha et si halabang so mai seng lo halabang so mai long si chi perai derlu la si constitution long ke do ason amung an ke thek ke ria tum alam chak tu si ni dam derlu labang so alam jak hello constitution lo kache don alolo labang so constitution ke la sila dak tok ason an ke ilitum ke claimun pet lo kusi ili ta chinida la si non bang ke ilitum government of india la per assam government tum pinang anasa ke claim itulang implementation apart ke claim la si pharong bom ben 30% bakta ki chun duma bema kusi ili ka chinida la si la puson ke tok tang apot ilitum kapa implement ji bulutang te ilitum angbong thekser tum pensi ilitum japo na koko government pantha na koko itu makin duga kisung alam lasi ladak non itum han article 19 one penceng lo abc diandu lasi ladak ke ilitum han acu arak alam ladak number 1 ke article 19 wana lo make freedom of speech and expression polo ilitum alam thekaning jelok lapen ining ke hang alam government tu make no claim that pulotang de itu period ni
jong dum long lagi nang ne poni number 1 lola number 2 bangke to assemble peacefully and without arms non ili tum phan kopilo kar bang long achaplang ke meeting do ji punil tum permission ke hang namanda permission na pipi kaida ladake kopilo ke puken de yo insam jin pen ili tum arideng hele nopak kai bong abe pin pen peaceful ke na tum ching room long puken ke dak me puken ke non ke tuma permission pipe tang pipe ke che phan ke pijian ta ne tuman e pechal se pan pipe lata ipachun chelo lapen nomor ke thom bangke la lo sia bangke to form associations or union jo association pulatang te ilitum muluk pangrum pen opine ilitum NGO punon ba ilitum opine sonsta me ilitum ladak sengun lapen ipadusi ke la lo dia bangke to move freely toward the territory of India de itum free kali non ili tumhan constitution article 19 1 denge one dia tenge ili tumhan India angkang pi arlo an ke dam tamilo pulo India angkang pi arlo ka pilam lo karbiang lo arlo na itum si dam long le si long le no kali masadi ili tum reli dami pulo nang khangche lake itum a fundamental rights pulo ili tumhan chakong ke the nai labang so ajak kong itum han pachar jak long le den tang dake puelo kente article 19 1 dia long dam tami pulo nang padam long le lata implementation part ka cheklem ke lo pusi nini jom dam lo sar la sila bangke itum dam long nai do long nai India lo an ke ground of restriction lo hala bangke akenang so da ho sitame non asana situation lo ke ile tum phan lake constitution jongsi district administration atum Assam government tum ba India government tum jongsi constitution man aman pi pulo tangte alang tum la lam chak da constitution lo kache kroi tang alam anke kroi vet nahi lage lasi non la tayo tum ke klian nahi dolang pot la dami ile tum government of India phanan dai tum lu nangji la so lam ke kali pulo tang te ile tum khai so tum ke phidur kupo lasi akiro pipar pilosar la pen ladak pothot kache than kang tu mangala hello ile tum apan article 244a de ili tum aphan 1969 aningkan ili tum a leader satum hemprek 244a ward kang philo sitame monon phi chehang bomla aka prek ale asongja pitum dola apotsi labang so article bangke jok ponanji ba bi ponanji pusi constitution long 1969 aningkan jok konthon tang te labang so article mate 244a lake autonomous state within state pulo Assam arlo si ili tumpan state su nage PG ajakong do elu constitution long to elu ante nali kopi matha sila so puthak nali rat phan thani tu implementation of part ke lake already constitution long to edlo implementation of part ke government tum se khen na pole lase government tum homework cheklem kle usini lipen pudam dalo lase la so puthak nang ni rat phan upilo ke than la so alam bangke number 1 ke lake election high nang jela election high that pen minister along prime minister along president along la pen a minister a kaprek atumalong ta la pen parliament along kaning jepen la pen a ka gospen ke top pen ki pidun resolution la pidun bek nai jethana link se ta number 1 la lagi ke pidun nai non ke ili tunge theklom ha ningkan pho jut podok to ansi ki pidun de dila ningkan pli rachit tim tuke dodun joy po Pininan putu dat na wala ke dodun joy ke nang kopta la national party pinakapot ala a high command do kok ti tiapot a high command atung aning thi hak na e pan nang pisun tutup na tiket mo pi nang pitu thedet na pu che pa phire po je phire po amat atung dodun clip ti na po an ke ha ningkan phopling padok tok lo te che than pho la ki the tum phan sar punige la solam ningje je te
ni pange rat atum Votang votan PPD po lapot ni ini ningge po sar. Jadi kihang binong ali ni ningge po rat atum pan ame kapi luya pan po la si election nang le lote ningge titi. Lata permission cho hang ni la ini sini ka hang sar. Pula ke hang binong kali ujet an ni la po binong hokalam la ke. La si ningje ji titi la boleh la lesan ke la si ke thana ling sta election hai det nang jela athema la ke election ke hai kang tum po alam ta li lo la ke athema la ke democracy law teng la so ron si en vic nang po la tu ke number 1 ai sialam ne li mohala aron akam pe do delang ko isi ni li non ko tung la Scheduled Caste, Scheduled Tribe Atrocities Act already 1998 body 1998 ma 1989 na bang ma 1989 arakong bang lo Scheduled Caste la pen Scheduled Tribe ato ampan kahi jim pen pot along pen ke ha Bihar beti ke Scheduled Caste ato Scheduled Tribe to ampan la akur kang tui kaje krom ato Hindu ato ang bong la munit hida pa pecho det di pu hala da ke tok do la son akis hei hui ke lang ya phan a court a ka prek do nang yi pu special court do nang yi Assam government si dak komane a court seta komane isiba a court a phan la ke la so case an nang lang non dei pura isia notice pinang yi pu amat la son a notice non anta pipede Assam government tu amad labang so allo harokresir kebra trogner kebra sir keb aning kansi kaselam lo sita non anta akes allo bangke akam pedo dedet bonglo lapen kana hok dun ke itum Scheduled Tribe atum lapen Scheduled Caste atum lo kana hok dun la si halata itum ningje unang lang pen claim na lapen non mo pen la 244 e alama bangge la tu ke la lo la ke election hai det nang jilla la da ka do itum da election ye hai dia phan lok si la election hu ningje chot ti pula te la ke hangal le ta velo la ke rara pan ame ke palu la cholo kalang la si munit tu la amunit kuson mati la so munit kaningje a hok ma la kaningje thang be election a pot si kaningje chot le lo ma la bang la so pan thek be me nang la ke la pen la dak itum langgam pusna akenang so lo ratum chini nang ji la si ilitum dak council ong puno session do ji de aning kan bang da tum session do ji achiklo session do ji dak assembly long ta session do ji kaching waya por phan lo kaching waya hut la elected tum an kaching waya por lo ko pc la bangso aning kan la bha pa tum ke claim ke dami ma ku la son kaching waya por do la ke session puno la sona kaching parliament long ta session do lo winter session bu do ji la da de la sona session do lo la si non ilitum karbiang long a context itum enam na MP MLA atuma bangke la session hur bangke hempre kalam ke lake apialam lo a session no si eten de a report ateng bulo tangke kaching wai bulo te eten no lu anke lapu ke amek palu lipo ani sehat jantar mantar damtang lilo hadak si hempre ke handam jantar mantar ke India a parliament kali lage halada ke jantar mantar ke isi ke lang thai mati halak dharna ke do thai lasia akenang so itum legally tum langgam nang ji obe kimitum je ajat ason hempre ka phan ponon ason jakong ka chehang ponon tame parliament long situm plezun pu bill badun po da speaker phan pe klang nu po lason sinang ke hang pu tokpon jir po hadak si place pu prostap bido nang po kalang kopi pia son se kenang ma kopi si aphan si pineng ke hang ma ala bang proposal pidun pu anke nona bang ke palu thu bang ke kopi lo private bill pu ke niliga chinia te bolotang te hala elected atum MP satum angno paklang klipin si speaker pan ajak thabam chok po
sala lang mo yun ni hanga son lo ka dimana son lasi pir thelo la son do ma je private bill pensi autonomous state long lo ko na hok ta be mati pulotang de 2/3 majority ki donang ji Allah ma se bedelu lage lasan le ana ke joy private bill ben ta handbrake long un baklem un pulotang te lasi totally lage itum hanang ki ja pona song ja tum si misguide lo mislead lo jala song nong tame bill ke place back nahi MP speaker ateng no place back kan pula ke peklang back nahi lalu lasi ile to mahok pe kache song la lo parliament lo hello dak central ke lapen dak state lo ke assembly lo lapen council dak ke tum district lo ke council hello aja ada lo le pe pass ista lasi rata tum ka chini nangjia mangala hello ile tum apong lo election nangle po polo tang ni kan sia prak pilu dam le po lasi lason atu malang mangke ni liga chuning ri mangke apong ludu nang ni lo ko bang ahok ka hem ke hange parliament long ji ada jantar mantar hok konane po bangke tum lake apa aja cham dam boleh pudat sta hen ni lage lasi akiro pipar pigosar lasi non nili nakar jugang tung mangala lo la 1969 na ningkan itu man article 244A nang pidet apot constitution long nang bpk apot la bangso kipi chunche ke mo pe nang lipulo number 1 make election pen itum haidang la non bjp tum na hayan di hayal election men ke andala tum long le de pi aposi long le de claim ke det lo athema national party lo hala high command to graduate mo pen la private bill di abinong ke ladak bill ke la party amasya bill silam ni government bill nahi boleh akhirnya BJP tumsi small state agenda do nitum nang PG pusi pulau mati jauh la por abinong election na non high lo non forensic bay initiative mane chengdun rahala BJP atum an resolution silam rahala parliament long place dun nahi bidun nahi intur dun nahi la puya angela ke government bill je plan party bill je plan kola ke non ke inut munit si inut MP si privately mane alang lige BJP ta kali dia asal la boleh no je plan dia bange abinong kan BJP alang ni ande BJP tu people na ngerap dun det alang lipan la boleh ya amat alang lipan ke koi rock la boleh pincong tu bange la autonomous state alang lo kulo te koi tu rock alang ke nang yi ko aku pon tu le la boleh je ne doi pipit pe pat la boleh ke mi son na si non ke ilitum yo si private independent regional party pen thurdun lote ifange doi pipit party un elo lawange ni inut besitan lawange ni ya kong do play dun re ko lage inut bet ko private jimene setan ne party pen ne claim nun ko lawange lasi rara tumge non jongsi BJP tumle ahok ha kemprek pi vegi posone pi unya na konon ako unda undu latum sedame non ke people lo latum ke atkema inglonga sofan ke BJP government ga ning dok de lale chini dak ra tum lage ke che sofan chola tum ge sidul tra ka tom han ke la ke ang nim da ne lo lage lasi itum ludun de ni lasi ala BJP tum procession ke tambang SD scheduled tribe scheduled caste murdabat pusi go back go murdabat puga pitinam puga scheduled caste scheduled tribe tum apan pitinam puga bang putu ay son atum le itum han le dead le na pi lang ma lasi akiro pipar pigosar la non ilitum mang huduna nilo itum rat tum takang chapluna kenan sot komala party kopi se eklam Komar Ali Darsi ko pisi kan ingje lapen Komar Ali Darsi lason ke klem ral tumbang nona por kilang kang cap duna kenang so la kang cap kilang dun jong se avi pulotang te lake ini tum re deji ahok pe do alam lo lake lasi non BJP tum ke government central la tum lo state la tum lo district la tum lo jong se ahok pe aning thiriat poson de Amit Shah Narendra Modi tum ke piat pos tame ningkan pona non ke li elo lake pipel lake
lasi BJP apan ke tum ning che thedun bom seta alia bilu kusin ili tum pen ke Karbiang Long lapen NCLR pantame tuning report lasi penengwe apor dolo posi nilitum talk show on 6 to the Constitution of India and Autonomous State 310 episode along nangachi tongdun nilitum asar jaya katha retired IAS officer lapen Sangpi Rita Kramsapi women wing secretary in charge nilitum bahini pandam nangachi tongdun pot churopar piglo Nasi pinengwe nilitum atokso bangke pidingwe dat po apor dolo posi nilitum pinap le itum pinap ning wile ko thot chitong thuna ason itum alam acho amokha azse itum akhe pan kang thut ponje pansi nilitum chisik pon po Nasi pinengwe bangke la pansi kang tonlo kado kavita isi ka chuning ri bangala hello nilitum channel True 60 Life pol bang nilitum nang subscribe dunikha nang follow dunikha lapen labang so penapot ilitum bidi surya bangke itum share long po lapen Karbia khe tami khe kang thimpu ilitum cipulong po athe ilitum government pen jong si jakong nange pithek nange pitang aja kong ilitum chihar jakthek reset lo pulo tangte itum khe kang thim kelake chun vekpo cipulong vekpo lapen edyat tami itum jok vekpo asi lapan si kang tonlo kado kawe teman tami ajo kemi kado